Hallo. Silav. Guten Morgen. Guten Tag. Roj baş. Guten Abend. Êvar baş. Gute Nacht. Şev baş. Tschüss. Bi xatirê te. Danke. Spas. Bitte. Ji kerema xwe. Entschuldigung. Bibore. Ja. Erê. Nein. Na. Wie geht es dir? Tu çawa yî? Mir geht es gut. Ez baş im. Wie heißt du? Navê te çi ye? Ich heiße Arin. Navê min Arîn e. Ich verstehe nicht. Ez fêm nakim. Sprichst du Kurdisch? Tu bi Kurdî diaxivî? Wasser. Av. Brot. Nan. Haus. Mal. Freund. Heval. Familie. Malbat. Heute. Îro. Morgen. Roj baş.